Chalo, pao ado, Laisa da sai biru. Laisa to phom khang da makut tu kana paisili. Laisa marai ta na. Uncle, pabung si masasu ngamde mathanda hundok piganu. Rajendra no fetawi. Now, pao sitaraga pabung anabaga loina phakhreni. Ai kari su tawroi. Tomal, haigumda na ngasidi ai su yauna chatke. Saheb, yam phaba wafamni edudi lengthoklasido. Laisa upai leite magi katamna chensilaktuna tinada call tawi. Ahanba tawbadadi paikhalakte Laisa pakhatna. Asa, tina kolamda pairo sa sinaba taremni. Paikhala o. Tinada call paikhalai. Hello, Tina, pabunga babaga anido aduda chatkani na haikibani. Ha, moidi gedauba. Maramdi aduda laklaga khangoba. Ado nang kamai tawduino. Aisu laknaba tawge guli leiba thokina khumamuko thamme. Laisa phone du thamduna upu manungdagi bag ama lauthoi. As samduna kadai da hapkhraba jano. Tawrakla dawne thurakla diba kadai da namjingkhige ibo. As sida lairese. Rajen hoi leiramdrabada Laisa sugatuna. Sutkramalini. Laisa su tholaktuna mafam chaba ma yengladuna mapi semli. Rajen su Laisana lairiba yumduda phamduna. Masha thadrasu mapandagi mi amada haikiba yadabro. Pabong, aikoina di haibani. Ada mado makuk loi phaksilena chatkibani. Toina di chalhanganu hayu ko. Matam siamna phatrabani ne. Hoi pabong, haijagi. Tina di Laisa gi maika yengmada humangana pikangli. Lakpa pharak tara salo masina. Kaidawra lairino sipawba lakte base. Machinda murum sondana lay tomalna. Tina. Wa phawba haiba loidringai pakhatna. Mama, laksarani sakhiba kuidribagini. Hoine. Adu Laisa du masa kayam kana ngamdribano guli lairidubo. Tanjada da message lakpagi tonduna phaktuna yengi. Tina harauna sur khangon hondoi. Tomaldi matawdu da ngakna yengi Tina na. Mama, aigine madi kem tawdeda. Mikau kharagi tungda Laisa changlai. Laisa urabada Tina harauna. Pabong, Laisa changlai. Rajen Laisa bu yengladuna. Laisa, Pabong, mafam sida. Pabong da warawi haibasu khangi. Adubu pawa si tapningondana imaugi manakta laklibani. Laisa changshinduna lepi. Kay haibigadabana Pabong. Nangi nabungdo operation do haying yarani hairakle. Paw si tamningmandana isa laklibani ne. Ha, dada mai pakpo oyu ko. Makoy syukan na honari. Liyo do soydana mai pakani beba. Pabong gitawimal na chana punsigi kauzeroy. Rajen do ikay na. Laisa, pabong na ikay ba piri ba haibadura? Chumi, bifam thoi. Isana lalubaduna, imaugi mangda ay lepa phawba ngamdribani. Laisa no fetawduna. Aibu karamba mauno. Isana isa mauni haibagi kari khudambu lairibagi. Ipuroibadi labna thamkro. Ahal lamagi seba phawba tawba ngamdaba. Aigi thamoida kari phawramgani. Sagaiduda tinduna lakliba aibu yumdu phawba masak khangda. Karino aina phawramgadaba. Pabong nachabu aroganu. Aibu nganghanbiganu. Namau haiba wahaidu mati lepiyu. Ai dadagi laying bagidama mafam sida lakpani. Atay atopa sa ay karisu laiti. Chumi. Hozikti ay koy bungagpi ko haiba natana karisu haiba ngamkiroi. Nongma natraga nongmadi soidana yumduda imaubu pusinkini. Matamdu phawbadadi ay koy bungagpi ko ko. Tanjada Laisa ki phone da liyo ko lai. Laisa harauna. Pabong, nacha changjakragi dadagi ko lai. Laisa harauna katamna chensili. Rajen upai leiti hagatuna. Tomal, salasilo. Laisa phone do paikatuna khonjel ningla. Dada. Chan, nang bukam daurige. Dadagi pau dabada wajaramba pumba kokre. Oh, aina phone tawraglisidi kanaramdredana. Dadagi khonjel tari sidi. Dada, nang mai paklaga operation mafamdagi thoklau ko. Ai dadagi pau tabu khaurang na ngai jaram niye.
Chan, ngaiko, nang mo karam baligi, isin doon na luna daw biyo ko. Yumdong imiyoy sing na di kam daw ba? Mabonggi wahay do taraga mapinsin takiba kangaw di. Chan, tabro, Chan. Thamoy do umchak na ba konjel da minok tamlai. Dada, ay am nungairiye. Imong singsigi miyoy ko ding magna. Ay bu, mamaw na ti, machagom na luna chana tawbiye. Mahak na din ay ba do kimating nung sinaloy na bi. Ay giminok na mahaki may pagpa. Ay gipirang na mahaki may tiba. Ay gimanglan kaya mangpaw na ba na mahaki pandam. Ay giasana mahaki matawdang oiriye. Ngasi paw ba mahaki minung sita na dadagi masak udrasu. Wakal nungay na hingba ngamliye dada. Machan giway taraga thamoy penjay. Chan, ayam nungay ri. Tasing na ay gilaybag pabani. Mahakumba madi imong dugi miyoy singdo. Ay gichan gising laba mari oy na pangjaba. Ay na karigumba pabatabak ama tawruba na ni khaliye. Dada, wa makhataba ngamda machin anido siksin na dana khangi. Mamahoy gawari imta sakhi ko. Ay dada. Thame ko, nasanahan gano ko Chan. Phone thamkraba matungda maya kaja mathakta yengkhatuna. Dada, ay bu waraw gano ko. Dada da karam na. Ay geseng magpibam se. Hay do hay bano. Minambangangi hay na Chan bu waraw gano ko dada. I miss you dada. I miss you. Laisa, nang day na kapado ay yung bangam de kap kano. Laisa tina mo konsinjay. Tina, dadada minambangang base ay kang bangam di. Ada mo masikaram na hayo ay bano. Ipuroy banahan na yung bibadila ay radana. Yung dupaw mo masakhangan di. Karam na hayo ay bano. Hayo. Ngasi paw ba alam matagi si bapang di. Karam na hayo ay bano. Ay se. Dadada minambangang bimisang ay bado oy Karigong ba dadana kang lapatula ba di? Ay kariwoy doon no tina. Yari si, hindi na kan gano. Apabagi na minambangang ba di, mado pataba kaw di. Pumnamag matam na pura ka daban di. Dadado na masakalag tripaw ba matam do. Madupaw ba di ng lord pataba di. Ato ka pasa na hajaraga loy di. Tinagi matadagi tolak do na. Ay hajaga ni. Dadana machan ay busu, ko'y nawaraw bang amloy Ngate, atay lairi niye, kamay tawri, kayam takhang mangamdri ba? Ngamdri, imong dada, babong dadi mahak na saray na kawi, papahay na kawdi. Aduga, tabag tawdo na lay bababo, mahak na babakaw do na, babado aning bapamadi, mahak na pangtui. Karado na kang doo ko, kanana kang ni, nangyase masaktam kang kibrahay busu. Tina, ay sa lokigi, nangamta kaw to ulaw. Tanja yingdo na yumdada gitawlak to na pisola mo hong yumdada janglaki. Numidangi matam ni, panating lapaw ba tawba janglakti. Laisana, Uncle, hawzik pawa iyang banjilang trisi kayo no. Sini magidi, phone tawba supay di nga sidi, saksi sa to uda na nang di. Yani Uncle, ngay minarasi. Ado Uncle, kainom tahangge ba? Hango, kaino. Ngasay Uncle na Laisa ay do, kari mari thoknagi. Laisa panbada tomal may thong magsili. Yum sigi mauni. Ado di iyamba si, mani, magi nupini, yum sige maw. Ado lano di lawino ko, iyamba ka kaina krabo. Now, kaina dida, imaw do, yum sida konggol pawa tadribani. Kaino hay sibo? Tomal wari do samlap na lira do na. Sida ne, ay ko isu iral jaw na yaw rida. Imaw do da ay ko na lagsiliba iral sing sidi, kukpo sungamloy. Ay ko siya tawbo bu gyan tarak pangay ribani. Mahag gyan tarak do na, imaw do na yum sida konggol taraba matam dadi. Ay ko da paw riba jay nasi, karatang oy raba su kuka daw ribani. Ado Uncle, babi do na adatum layraga, yamana sida gyan bu tarak pangam gadra. Now, karigino khangdi. Laisa do uruba mikupta, ay ko'y asa malaki. Nupi haibasi, tasing na taugi da sungami. Laisa do tay gamanadi, akhang kaline. Nupa managyan tarak pa, ngawsin narak pa. Madugi tungda nupi amadi at maglayram gani.
asumna ikoisu asa ama sagatjaruri. Adubu thawbagi anam kanba mawngsina asa ado mangphaunaba ngamdana leiribasini. Tanjadu gari ama thawjilakpagi khonjal tarami. Sayapla thawbra amadi laklise. Thawba masado hairi changlaktuna sofaduda ngek phamthai. Tomalna hauzik phawbu nang kai leiruinu phone su paide. Baba, sorry. Ngasidi imanaba amagi birthday yaururi. Lao chak chathoklusi. Baba chathoklu. Ai pukse yadre. Change baba. Hogatpa ngamboi ngamdaboi hogatuna ka tamna kaki. Tomal nungaita. Masibu asumaina sum leiradroba masibu. Leisa sumba tawdu nungaita yenghawi. Now, lao chak chathoklusi. Ma kaisu chararoi tawponi. Ngaihaki matung Leisa thawbagi kada changlai. Adubu phamung thakta khungupsu lauthokta uptuna leirambada ubada sangsinduna khunguptu lauthokpiri. Thawba mamit panglaktuna. Now, kaidore? Miyamba, sumaina nisada tauraga chara helatumladi hakchangsi yaroi. Tungdam solakani ko. Is nungsiye sumaina ga sarna ga hairaklaba hidaka thakpa ngamloi. Adubu now hayeng aina sirasu kapinaba leiroi. Aduna nang kem khalnu ko. Karigino khangsade wahaiduda nungaitaba pokchai. Uncle hoina di iyambase luhongle hai. Thawba khanghaudi khangsaw sawraktuna. Mado amona palakano. Bumna ma moiga pamba pangthokpani. Haujikti aiga pamba. Ado yamba, nupidudi kanano kamai tawgi? Nupidugi maralbu leibrane. Nupidu kanano tokhoda. Ngasi fawbane mai masakpu khangdi. Wahaiduda Leisa sawningbana loiri. Aina khanglubagi kari mathawu tage. Kanano karino kem khangdi. Oijaramni mathong maram khangdabi. Sarna kariguma kharaga soidana onaramgani. Madubangna babada insinduna thabakto pangthokibani. Leisa sawni yengduna monduna mamaiduda namgi tawi. Mise amurak hatpagi ayaba piramlaba khudaksida hatkadabani. Aibu mathong maram khangdabi kaina. Aigi sa khangningslaga khangnindraga to nawa lawdi. Inghoro phaisuk amda supidau nate. Yong manba. Leisa hek mamai leithokpaga thawbana makhutu ta pairaktuna khonjal nikna. Mama. Leisa ngakna thawba tamna yenglai. Thawba khonjal nikna. Mama. Aibu thadoktuna chatkinu. Mama leitaba macha haibadudi oihanbigano. Mama. Mapi sintha Leisa gi makhutubu konsinja. Angawbana chaiba amukta warakpiyu mama. Aisu miyamgumna hiningi. Aibu khut paiduna warakpiyu. Leisa di matawduda ngakni yengi. Thawba sawna machin anidu siksinaduna. Sarna pamdaba adudani aina tawdoriba mama. Mama, pumnamak oirasu mamana pamba misak oijage nacha aigi mangda lepiyu. Mapido amuk sintha. Piklingaidagi mama mapa leitaba macha amagup hingaklibase nacha abu yengba ngamlibro mama. Adumna hairamlaga thawbado tumthaki. Leisa suma tawduda nungaita yenglaktuna. Karibano mahakki maithongda ningamdabagi mami ima urisina. Leikidraba ima adugidamakla. Thawbagi tumfamda irenjana sembiramduna kadudagi thawlakki. Leisa kada changlaktuna. Tasingna mama leikidraba matung mahakki thamoy ase asiyawna chakhiba zala. Nongaladuna Leisa mabungi pawtabu khawrangna ngaijari. Ngaihaki matung liyosu operation duna mai pakle haina pawadu tabada harau mandana mathak makada chetkalaktuna mapi sintha maithongdana mamono makhwangmetuna khangi. Ai dadabu chetpa ngamladauba. Dadabu hanagumna chetpa ngamlagadaba. Leimai thakta phamtha harauna kapjaba haibadu oi. Hei budau nasunai ningai leitana thagatjari. Pele sidagi hen bapamba kari sulaitre. Aigi dada suhanagum chetpa ngamlani. Sidagi hen nungai bakarino. Dada makata ba therapy do pangthokuna nachangi mangda thuna lepa ngambiyu ko. Leisa sordo mukam thokchaduna. Haujikti
ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯤꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯆꯦ ꯔꯤꯅꯥ, ꯗꯥ ꯂꯤꯌꯣꯒꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯤꯒꯦ?" "ꯆꯦ, ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ." "ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯁꯥ?" "ꯃꯥꯅꯦ ꯆꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯊꯦꯔꯥꯄꯤ ꯊꯥ 3ꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅꯦ ꯗꯗꯥ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ." "ꯂꯩꯁꯥ, ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯅꯁꯦ, ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ." ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ. ꯃꯃꯥꯅꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ." "ꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯖꯥꯔ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤꯔꯥ?" "ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯊꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯕꯨꯕꯣꯛꯇ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ." "ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯆꯦ." ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ, "ꯑꯁ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯁ!" ꯇꯤꯅꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯇꯤꯅꯥꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ." ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯅꯥꯅ, "ꯏꯁ, ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ, ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯦ." "ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯍꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯪꯒꯥꯎꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯉꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯣꯇꯣ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫